Andra Snæ Magnason rithöfund, hver það? Og ég fór enn og aftur að hugsa Íranskeisara og Andy Warhol heitna, en þeir eiga það sameiginlegt að hafa látist á skurðabólinu hjá lækninum afa Andra Snæs, ekki þó að völdum læknisins. Það sást einnig í KK, merkileg tíðindi, það sást einnig í KK og Ellen, systur hans, í hópi fólks. Davíð Þór og sæta kærastan hans, stigavörðurinn Katrín Jakobs, virtust skemmta sér vel. Já. Þetta ógeðslegt. Þetta nú alveg típist. Nú hann orðinn ritstjóri fyrir Blikt og Blátt og hann fer með kærustinni sinni á Sting tónleika og skemmtir sér vel. Þetta hann það margt gott að segja þann mann, en ömurlegan tónlistarsmekk hefur hann. Það minnir mig á lagið sko, já við spjölluðum heilmikið saman og það var alveg ógeðslega gaman. Já. Veistu þetta einhvern veginn? Verið í þeim framgangi sko, skemmt sér sko. Já, þau skemmtu sér vel. Já. Það var alveg ógeðslega gaman. Já. En ég meina, Stingurinn á sér mjög breiðan aðdáendahóp. Stingurinn? Nú, Hrafn Jökulsson, annar ritstjóri Mannlífs, virtist skemmta sér konunglega þótt hann kæmist aldrei inn í salinn sjálfan. Nú, hann var allan tíman á tali við mann í Andir í Laugardalshallar. Fylgist vel með, greinilega, þessi svala. Útvarpsfólkið lét sig ekki vanta og sá ég allmarga slíka, eins og hinn ljúga Sigvalda Búa á Sigvaldi FM. Hann hefur látið kaupa sig yfir á þá útvarpsstöð, en Sigvaldi Búi náttúrulega eins og allir vita var tæknimaðurinn okkar í fyrra. Já. Snillingur, hreinn og klár. Og Við bjuggum hann til. Við bjuggum hann til, gjörsamlega, við bjuggum hann til, skilur. Og þá komu Sigvaldi FM til að segja, hei, komdu til okkar. Það er búið að búa þig til, það er búið að búa þig til, skilur. Og svo fer hann á, svo særar hann okkur og svíkur okkur með að fara á Sting-tónleika. Herru, meira segja Spice Girls. Nei, hvað? Fóru þau? Nei, fyrir ekki. Ok, Steinar Viktorsson sem var ráðinn í stað Sigvalda á aðalstöðinu. Stóð sjálfur með brosið bros á handlítinu. Ég bara get ekki lesið þetta, sko. Herru, Lísa Páls á Rás 2 var þarna á ferð með ektamakan. Nú, Ívar Guðmundsson á Bylgjunni. Hann ektamaki Lísa Páls? Nei, þetta er rugl. Nei, það er Ívar Guðmundsson á Bylgjunni og Jolli, maðurinn sem söng með Sting, hver það, voru að tala við Gurrí á aðalstöðinni. Gurrí vinkona. Já. Og hvað er hún að svíkja okkur? Hún svíkur okkur. Fer á Sting. En maðurinn, byrjum við, mig grunar að þau hafi verið að tala Sting og frábæra framistuðu Jolla sem heitir víst Sverrir í alvörunni. Hver er það? Ekki spyrja mig, en maðurinn sem söng með Sting og hann heitir Sverrir og kallar sig Jolla. Forsíða nýjasta Mannlífs. Jón Sæmundur virtist hinn ánægðasti með tónleikana. Einnig hinn ritstjóri Mannlífs, Guðrún Kristjánsdóttir, sem mætti með fríðum flokki föngulegra kvenna sem Hallgrímur Helgason kallar síðustu klíkuna í bænum. Og náttúrulega mynd af Hallgrími Helgasyni í tilefni af því, skilur, hann kallar klíkuna hennar síðustu klíkuna í bænum, sko, en sem betur fyrir var hann nú kannski ekki á... Hallgrímur þarf ekki mikið til þess að fá mynd af sér í... Nei, í blöðin, nei, mitt. Hverju voru hvar? Nei. Það er ekki maður að segja einhvað það þarf ekki eins og að vera þar, skilur, samt færa mynd, skilur. Já. Þetta er mynd af Hallgrími einhvers staðar í blaði, þannig að... Seljum svolítið út á það. Það er mynd af Hallgrími Helgasyni í blaðinu. Kaupið það. Sko, þetta er hræðilegt. Ný mynd af Hallgrími Helgasyni sem við aldrei sést áður. Já, þetta er nú reyndar góð mynd. En það er með þessar myndir hérna, hverju voru hvar. Við erum búin að ræða það að hérna, og kannski, sérstaklega að ég er aldrei. Þú ert aldrei þar. Ég er aldrei þar. Það er sama, þú sért á staðnum. Já. Þú ferð kannski á einhverja frumsýningu, þú ferð á opnun á myndlistasýningu, skilur, til þess að komast í hverju voru hvar. Ég fór á opnun á myndlistasýningu hjá Hallgrími, sérstaklega til þess að komast í hverju voru. Ok. Og það var allir sem kom á sýninguna, það voru allir. Baldvin Pétursson var þarna, skilur, mynd Baldvin Pétursson var kominn. Já, hverju voru hvar, fór á staðinn, dokumenteruðu atburðinn. Þú veist, ég var garanterað. Þú sem sagt reyndir að
þú veist að vera fyrir fram að myndavélina þegar það var að taka. Já, Þeir tóku nokkra myndir, það er það ekki? Jú. Já. Og síðan bara. Þóttist ekki vera að horfa í áttina. Einmitt. Og allir aðrir, og teknir fram, nema þú. Já, en samt er annað við þetta hverju voru hvar, skilurðu? Að það er sem sagt að komast sem sagt í hverju voru hvar myndirnar, sko, án þess að vera nafngreindur. Það er rosalega erfitt þetta, þú veist. Þá er eitthvað svona, sko, þú veist, eitthvað svona Egill Ólafsson í góður að vinna hópi, skilur, og mynda þér, svona. Ónafngreindur, skilur. Þú veist, þegar það er tekið myndaður, þú birtist, en nafnið þitt, það veit enginn hver þú ert, skilur. Ég hef aldrei lent í þessu. Hefur þú lent í þessu? Nei, ég hef ekki lent í þessu, en hérna, nei, ég hef, veist, ekki einu sinni, skilur. Nei. En hérna, og svo er annað líka, að það er, sko, hérna, þegar það er að búa til, sko, sem sagt, búa til, hérna,